kan mipi nih CNF, CNA si ah, CDF a si ah, tuah mizapi nih ti ko sih law, a tam u nih phunzai thluahmah lio kan si. I hi kong he pehtlai in zeidah chim ka van duh ti si ahcun, kan pale CNF, CNA hi a donghnak paoh ah ekrut ah kan chiah peng hna mipi nih hin. Ekrut ka ti tikah a hnawmtammi le a thurhnawmmi le minchiatnak paoh kha phurhter peng kan si. I zeicahdah mah cu ka van chim duh ti si ahcun, Min Aung Hlaing nih aana van ting bak in kha kanmah kan Chinram bak in sandah piahnak ai thawk, hriam tlaih ding le kah ding phun ai thawk la kan pale nih zei in ti kha cuanh rih siu, zoh rih siu, a tuan deuh rih hi thil umtu dan hi an van ti tikah zei kan ti kha kan mipi nih khan CNF, CNA kum 33 le kum 3, kum 4, kum 5 dothlennak a tuah cangmi khoikan dah nan um, nan thi maw, nan i thup maw, zeidah nan tuah tiah he chat tiah online kip in, media kip in, Korea in siseh, Australia in siseh, ramdang ramdang cio in siseh, hetchet tiah a rak kan zaihmi le vei khan nan tawr kha maw? Le ziah hi kan pale in an zoh le thil umdan hi kan Chin miphun, Chinram ai thawk tikah, Tahan ai thawk tikah, a thlarhan ṭha ti nei lo hi teh tiah an kan thawkpi van ti ko sih law, kha dirhmun ah. Cun kha zawn te ah khan mipi nih van hmuh thiam ding ka duhmi cu tuan awk rak chim cang. CNF, CNA hi a chawng nan khu kan ti lai cu ti. He nan i zia phel, a tirte nan tuah duh lo, nan zei duh lo, CDF le vei tu kha hmai nan suanter hmai nan ni kha thli thup nan um. Kawl ralhrang a min thut hi a rawk lai ṭih phan ah nan i thup nan i nawk ti zong kha nan chim hoi. Mah kha kha mipi zapi nih a theimi zong an um lai i a pemh kho lo zong an um lai caah zeidah a cang ti si ahcun cu hlan ah Sian zong hriamtlai an um, Wah zong an um, AA zong an um, ALP zong an um, CNA zong kan um, KIA zong an um, kan tam tuk chim cawk an si lo, KNU vialte. Kawlram hriamtlai vialte min a ngei cangmi, min ai bunh cangmi vialte kha vawleicung pumpi hmuh ah a um cangmi si, a um ciami si tikah zeipi kan ruat rat lo. Aw, anmah le anmah an buai ning ti a si ko tiah vawleicung pumpi nih cuanh ding a si caah atu cu mipi nih dothlennak, tau dothlennak kan ti a si, mipi dihlak hrimhrim nih an duh lo hi teh ti thei hna seh tiah khan CDF min le kan chim ko si, PDF zong a min zong um rih lo, CDF zong a min zong um rih lo hi te ko si. Mipi nih Kawlram uknak an duh lo, mipi hrimhrim nih an doh, tlangcung hriamtlai vialte le rawn hriamtlai vialte chim loin anmah mipi hrimhrim nih an cawlcang le uknak an duh ti lo ti kha vawleicung pumpi nih thei hna seh tiah mah kha min kha langhter in thil kha kalmi kha si. CNF, CNA si ah tlangcung dang hriamtlai vialte nih a chawng an khu ruang le NCA min thutnak kan hmar ngeih ruang le kan sian lo ruang le a rawk sual ti phan ruang ah a pakhat hmanh a si lo. Kan i tinhmi taktak cu vawleicung pumpi nih tlangcung hriamtlai vialte nih hin kan dohmi lengah an mipi hrimhrim nih, luṭhuh hrimhrim nih, anmah Kawl lila zong siseh, mipi vialte nih hi uknak an duh hrimhrim lo, an doh ti kha vawleicung pumpi ah hmu hna seh, hngal hna seh ti duhmi ruangah khan thil kha rak cangmi ka si ti kha a pahnihnak ah van chim ka duh. Le rai thawknak te ka van chimnak kha a ruang um te lai. E kha kan van kal e CNF, CNA nih e kha si ne seh tiah biatak tein ral van tuk cu si, van kal thluahmah kha si. Atu ah van zoh u law kha zei nan ti cu nan tei bal lai, nan tei bal lai lo e, Kawl ralhrang cu e, ngol u law e, hriamtlai e, cutin nan kan ti hoi rih. Kha pawl minung kha kha lio caan ah CNF, CNA kan dah nan i thuh, zeidah nan tuah, ziah nan kah cang lo, khoika dah nan um ti a kan auh khuantu pawl kha atu ahcun zei ah dah e, mi nan tlaih e, ral cu nan tuk e, nan tei bal lai lo e, minung kan thi tuk cang e ti a autu lila khan an si. I mah pawl minung kha kum 5, kum 5 hlan khi cu um ko seh, ram rian kan ṭuan kan tuak ahcun kum 20 leng dirhmun a si cang e, keimah dirhmun hmanh ah. Kum 5 chung hmanh ah online kha pawl minung vialte kha ka zoh lengmang, ka cuanh lengmang tikah miphun kongkau ah phaisa a thomi hi 100 chungah hin panga nan um hnga ma? Cu tuk hrawng nan si cu. Le zeidah ka lung a fian ti si cun nanmah pawl hi zeitluk hmanh in ṭhatnak tuah hmanh ah khin piahtana mipi nih zoh an duhmi le an fakatmi le view a tamnak ding le hi bantuk a uarmi hrimhrim khi nan rak si. CNF, CNA nih siseh, CDF nih siseh, mi zei paoh nih Thil ṭha zeitluk an tuah hmanah an ṭhatnak zawn hmuhpiak kha ai tim balmi an si lo ti kha a fiang. I cu zeidah ka van chim duh ti cun atu tan zongah kannih Chinland Council nih mipi chungah ralkap kan auhnak an van tuah. Mah hihi ruat zong a si lo, tlaih zong a si lo, auh a si. A piat ti cu maw? Miphun le ram ca nan ṭuan ve hau, kan thazaang nih a chei ti lo, a um ciami nih kan chei ti lo hi, tiah auhnak khi si ko. Mah kha kha Laiholh hi a phun a tam tuk caah ruat a um, tlaih a um, auh a um. Mah kha kha kan theidan thiam hau. A ngaingai cun ruat zong nan hau lo, tlaih zong nan hau lo, nan rian te si nan rat ding khi si cu. Auhmi te khi nan si ko cu. Nan rian nan i phil ca kan hi, nan rian a si ve hi tiah van i theihter khi si ko. Cucaah cun ruru hrang tuk le Kawl ralhrang nih dawi le tlaih le ṭuanter bantuk hin ruat hlah u. Miphun le ram ca hin kha na rian te na ṭuan caan a cu ve cang hi tiah i auhnak te khi si ti zong kha van chim ka duh. I hi lio caan ah ramkip in he chat tiah online a hmang khomi le media a au tawnmi le tuk matek te nih, wow, good news e nan ti, bad news e nan ti, cutin khitin mipi aw an e nan ti. A ngaingai te cun ṭha tein ruat hmanh u. Kan pale nih an ruah cikcek hnuah Chinland Council timi hi ka van chim duh ṭhanmi cu Chin miphun nih ti ko si u law, a tlangpi huap in 100 chungah 60, 70 nih kan lung a tlinmi Chinland Council timi pi nih Chin mipi nih kan lungtling ti ko si u, CC he aa pehtlaimi paoh nih cun thimmi dotla tein Chinland Council tiah dirhmi phu nih an tuahmi si cu. Mah kha an tuah lak a olnak cun zei hi dah ai lawh ti si ahcun atu American ka umnak dirhmun in ṭha tein a thimnak an tuah, an tuah i vote an thlah, an pek, an pek i hruaitu a tlingmi nih hitihin kan ram hi siseh ti bia an chahmi khi si cu. Kha kha he chat tiah kan dohmi kha tuak hmanh u. Mipi lila kha kan pale lila kha rianṭuantu ah kan thim hna i kha kan ram a buai nih ri Chinland Council pi tiah an kan hruai i an chahmi kha sual kan phawt hna kan duh fawn lo cu. Cucu zeitin na rian can ṭuan khawh lai? Cucaah cun kan mipi vialte nu le pa hna tuak hmanh u. Ngaingai te cun a fawi lo. Kan pale zong nih an fiang tuk, nanmah zong nan fiang tuk, kanmah zong kan fiang tuk cio mi a si. Zeitluk dah fanu fapa a ngeimi kan si cio. Zeitluk dah fale kan dawt ti kan theih. Nan dawt cio ti kan theih dih. A si khawh chungin ralkap hi hramhram in auh le tlaih le dawh hi um hlah seh timi hi an kalpi peng i an hrial peng. Atu cu a si kho ti lo, zeiti si hmanh ah kan ralkap cia zong hliam a pumi he, a thimi he, a zam an tam tikah atu ning hin cu kan si khawh ti ni lo hi te tiah a donghnak bik ah kan mipi chung hin ralkap ṭuan ding i au ko seh, emergency si cang ca tiah an van thanhmi te kha si caah hi dirhmun ah he chat tiah kanmah nih kan zaih lila hna tikah cun zeitin dah tuak hmanh u. Kan namtong le kan hreitlung a simi an si cu. Mipi nih namtong le hreitlung kan lovahnak, kan thinghaunak bantukin kan hriamtlai an si i an har lai cangah a van ti ah dawh kanmah lila nih bulh viar thing le lung, thing tuknak, lung tuknak le he chat tiah kan ti, kan hman lila cu. Zeitindah a har khawh lai? Zeitindah kan lo hma cu kan kal khawh kun hnga? Cucaah cun nu lai lei ummi a bik in nu le pa hna, nan fale hi miphun ram caah an thinlung um ko tuk aw. Anmah nih an ṭih tuk ruangah an tlik an zam si lo hi tu hin. Nu le pa nih dawh nan thuh nan nawk ko hna cu a fiang ko mi cu. I van chim ko cun Lungthlitum nih ca van ṭial i Hakha ah minung 80, 90 an tlaih hna. An mit hna, an huh hna ti cu van tuak hmanh u mu kha. Ka chim duhmi cu amah kha ka hei tinak si lo. I Hakha an tlaihmi hna kha a pakhat hmanh zong an mit zong an hup hna lo. Motor an ṭin lio hna, atu an hmanthlak zong um dih. Mipi nih hmuh nan duh si ahcun a herh kuat zong ka van kut ka van langhter lai. Kan mino te kha an kut hi zung hnih tin an pial hi, an pial hi an i nuam tuk. Motor ah an kai le an kal ko. Nu le pa tu kha a siang lo tu kan si. Nan mawh lo. Asinain kan fale nih an thinlung maru taktak in kan ral hi kan doh ding a si, hi cu kan rian si tiah an hngalh ko tuk aw. Nu le pa tu nih hin he chat tiah a thi lai le khi hmuh ti lai lo bantuk kan ruah cu a si lo. Kum 3 te lawng ti ko kha. Cu bantuk, kha bantuk upadi le zei in chiahmi vialte tam ka chim lai lo, a ruang cu Pu Mon nih a chim, Pu Ṭhet nih a chim, fiang tein ning ngaih khawh dihmi si. Ka chim duhmi cu mipi nih kan thinlung put kan ngeih dingmi le ramleng nih online social media a hmangmi hnihkhat tete nih hi kongah hi cu a herh ko, a ṭha maw cu a ṭhami cu a si lo kho men, lawlaw se kan ca cun asinain GC ca a herh maw, a herh bakmi si cu. Cucaah cun ka ti kha, Pathian zong nih hin minung hi a kan dawt tuk ko nain kanmah duh ning in thil a tuah lo cu, kan ca a herh, a ṭha a ti ning a tuah cu. Cucaah cun kan pale nih hin kan fale van auh i ralkap ṭuan dingin van kawhhruai dingmi hi nu le pa an ngaihchiah lai, an duh lai lo ti hi an theih ko cu. Asinain kan herh cu, kan ram nih a herh cang hi teh ti caah tuahmi a si caah khan kan Chin mipi nih kanmah lila nih mah hi kan doh kan kal i kan zamtak ah zei cu dah, zeidah hriamtlaih cu hau, zeidah tuk cu hau. A ngaingai ti ko lo ahcun van ti ko ning law, pakhat te ka van pehter lai mah hi cu. Kan pale nih an ruahmi zong a si lo, zeitin an tuak zong an tuak lo, kal zong an timhmi zong a si lo. Asinain atu hin CNF, CNA pi nih hin, ziah kan mipi nih mah tluk an kan mawhphurh hi zeidah tiah ngingchian zi hna kan tuahtak diam hna seh law, kan car lai cu, kanmah dong mipi cu cei ko lai cu, ngaingai te cun hi anmah nuam tein um lai. Tlaih he kai he a pek viar hna lai cu, upama ka chim duhmi cu, kha bantuk dirhmun kha luatnak ding fangfang tiang lawng, mah pumpak luatnak zalongnak ding fangfang tiang lawng tuak ahcun ramdang kai manh a hau lo. An i nuam tuk lai kha kha si ko. Asinain khurkhua an ruah, an tuak, an tan. Hmailei ah kan ram hi hitin cu a si kho lo an ti caah kan nu le kan pa nih nan duh lo cing te an hngalh bu tein kha zei kan ti si hmanh ah kan ṭuan lo ahcun a si kho ti lo, kan kham lo a si kho ti lo. Cucaah cun zeiti si hmanh ah ralkap hi kum 3 ti tal hi cu an ṭuan ve hrim a hau ko, cu lo ahcun Chinram kan veng kho ti lo tiah BF Chinland Council pi nih an chahmi hi lungawṭawm lo tein kan duh lo zong a si kho ko nain, aw, a herh hi teh tiin nu le pa zong nih siseh, ramleng zong nih siseh, theihthiam tein awt au lo tein hi kan in ding a si ko. Atu hetchet duh lonak kan langhter tin ka ti ne kan ti, online media social kip ah kan au, kan view hetchet tiah mah kha nih khan Min Aung Hlaing te an dirhmun khi a ṭhawnter cu. Aw, Chin miphun, an miphun dihlak hmanh nih raltuk an duh ti lo, an ko au kho ti lo. Cu bantuk cu an si cang ti an kan theih cu. Kha caah khan nu le pa hna zei kan ti hnga? Na rian ka rian a si. Na inn le lo a kangmi, ka inn le lo a kangmi hi zamtak phung si lo. A phaltu ding cu nangmah le keimah dawh kan si cu. Cucaah cun kan fanu kan fapa hna, tiva kuang i ramri ai thupmi nan si ah, ramleng a zammi nan si ah, ṭha te khan khuaruat hmanh uh. Minung cu voikhat kan chuak a hmaan, voikhat kan thi lai, kha kha si ko. I ralkap paoh thih kha si hlei lo. Miphun le ram ca rianṭuan timi hi ti, thih zongah thih man ngei si cu. Ka chim duhmi cu kan zamtak dihmi kan dirhmun, atu lio kan dirhmun in hin cun sal dirhmun zei bantuk an kan ti zongah kan i lungsak ko lai, kan i finet ko lai ti nan ruah dih a si ko a si si ahcun kan miphun hriamtlai nih hin anmah ca ko ko ahcun an duh le ngingchian zi an tuah lai i nuam taktak an um lai. Asiloah phaisa kan pe duh ti lo e, atu bantukin tlaih le khih a um ahcun ramleng zong kan in bawm ti hna lai lo a timi pawl zong ṭha te ngai hmanh uh. Atu ka bia a fak a si lo i thil dik ka chimmi ca a si. Khati a awn a aumi phaisa zong kan tho ti lai lo e, CNF, CNA, CDF bawmhnak ca a timi hi kum khat ah 50, 100 a tho lomi nan tam deuh cu, nan tho lo cu nan lih lawng te si. A ngaingai te cun USA chungah phaisa a thomi hi an zong zai bal lo. Online zongah cuti ne, khati ne, kan pe ti lo, an ti bal lo. Nan rak pekmi cio le kan pekmi cio he ṭha tein ngai uh, nu le pa vialte hna. CBC USA nih CDF supporter in phaisa rak kholh lio ah, khua khua kholh lio ah khan inn khat nih 500 ma thong thong nan rak thawhmi dah ti lo. Cu hlan ah, cu hnu ah a thong thong nan kholh ti lo kha, nan tho ti lo cu. A kha kha dah atu tiang nan rin ko cu, si ko lo maw? Kha hnu ah a khua khua thawh zongah ting khat ting hnih a tho tawmi na thong thla deuh nan thawh ko cu. Inn khat ah 100 nan ciah lo cu. A cu nih cun kan bawm ti lai lo khai nan ti cu. Ṭha tein miphun ram ca a pe ṭialmalmi, a tho pengmi innchungkhur khar le khua cu atu bantuk caan ah hin ka pe ti lai lo e, ka zei ti lai lo e tiah an awn an au lo. Aw, kan pale nih an thil tuahmi hi zeidah a cang? Hihi tuah lo ah a ṭhat ti lo tah an kan tuahpiakmi si lai mu, an kan tuahpimi si lai mu tiah an lung cu a nuam lo nain an zulh cu. Le ramleng i a awn a aumi ka pe ti lai lo e, ka zei ti lai lo e ti a awn a au lengmangmi hi a ngaingai te cun Chinland Club chung zongah siseh, a dang a dang in kan ralkap an din ei ca zongah siseh, a pe bal huaha lomi a zaimi nan si ko cu. Kum chiate 2010 in nihin tiang he Chinland Club he pehtlai phaisa kholh ah siseh, zei bantuk kongkau ah siseh, DFW Dallas area hin a vak pengmi, a cawlcang pengmi le a tlai pengmi ka si. Laimi, Chinmi kan dirhmun kan i hngal dih, zeihmanh hi kongah hin DFW dirhmun zong in Texas te hna dirhmun ah an i pheh ngam lo, an i pheh ngam lai lo. Mit a hmutu le a theitu le inn a kaitu kan si caah, cucaah cun Chinmi kan dirhmun hi a zon a zaimi online a aumi le he chet ti atu i a khuang lenmi hi kum khat ah 50 maw, 100 maw nan va pek ma cu ceu cu nan si ko. Cucaah cun hi bantuk in hin cun kan miphun ca zeihmanh ṭhatnak a chuahpi lai lo. Cucaah cun atu kan pa an kan kaipimi hi ṭha te tu in ni le ngai ko siu. Thil an palhnak um si ahcun kha cu ti phung a si. Asinain atu hi palhnak a si lo, a herh ca tuah rihmi a si. I a donghnak te ah ting 200 in tlanh a ngah ti kha nan buai tuk. A ṭuan duh lomi cu ting 200 tlanh seh timi kha a si lo. Dan si dan, dan tat timi khi a zam tlaih khawh lo, ai thuh ai nawk si ahcun ting 200 dan tat hmuh tik poah ah khoika hmun poah tlaih khawh cun ṭuanter thotho ding si kha, mah kha ka chim duhmi a ruang tak cu a phaisa an duh ruang a si lo ti van fiang uh. Cisa an tuah lo, CNF, CNA le CDF nih hin Chinland Council nih an tuah, cisa an tuahmi si lo. An zamtak dih lai le hiti thil um lai ca hin tiah dan an chiahmi si. Cucun an va rem le va rem te ko hna seh, asinain mah kha i tlanh khawh a ngah tiah maw ruat lai cio, i tlanh khawh a ngahmi si lo. A zam a tlik pat kha si ahcun ting 200 dan tat ding, hmuh tik poah ah, zeitik caan poah ah, a caan a rem poah ah tlaih i a ṭuan thotho lai a rian kha. Cucaah cun a muru taktak cu kan miphun le kan ram ca hin a lawngkang komi, a ṭuan kho komi cun thuhnawk tak si loin ṭuan a herh timi tu kha an langhter duhmi si ti te kha van chim ka dih, ka duh. Cuahcun ka bia zong a sau caah, biahalnak te um seh, nan leh ṭhan lai, tampi ka lawm. Ka tuk kut beng ta hna seh. Kha biachim kho kut beng hi ṭha. Kan i lawm tuk si, Pu Siang chimmi hi, bia zong a fak pah kho lai. Sinain kan sining taktak kha si. Le Nau Bawi, nangmah le van kal si law, ti na aw te kha van ong law. Vai ah hitin bia van i hal pah a si. Atu Pu Siang na chimmi kha, atu Delhi ah kan ralkap pakhat a rak ra i, park ah cetdong tuk ah kal i mino a hmuh hna i, ka ngaih a chia tuk ti, mino ka hmuh hna hin ka ngaih a chia tuk ti. Zeiruangah kan ti, raltuknak ah kan ram chungah raltumi kan ralkap pawl, kan hawile pawl kan i phak zawh lo ning le hiti ramleng i mino duh tawk i pasal ṭha, nusal ṭha kanmah ṭhirual tam tuk, zalong tuk in ummi ka hmuh tikah hin ka ngaih a chia tuk a ti. Cucu kan ralkap hna an thinlung si. Tuzan kan tlangau zong hi a rak kan zohmi tampi an um lai i, nu le pa hna zong nih a ngaihpiak zia kan thiam u law, kan ram nih a herh caah kan pale nih hitin khua an khan caah an khanmi hi a si ti kha kan cohlan a haumi si. Kan ram cu buai hlah sehlaw tlangau hau lai lo, ralkap ṭuan hau lai lo, phaisa kholh hau lai lo. Kan ram a buai caah ralhrang nih a kan thah cuahmah caah hi dirhmun hi kan phaknak a si. Kan dam lo, kan zawtfah, kan serious tikah kan duh zong kan duh lo zong a sizung kan kal bantuk khan kha kan boruak kha el awk a ṭha lomi si caah hi dirhmun kan phakmi si. Kan Pu Siang na chim ka fiang tuk. Nau Bawi, nangmah sinah caan van pe u selaw atu. A dang hi ai chok vak pengmi na si ti. A hlei in Thantlang peng hrawng, Zahnak tlang, Vanzang tlang, Vailam tlang hrawng zong kha tu khan va cul dih. Le hihi kan mino hna dirhmun te kha atu Pu Siang ha chimmi he van i pehtlai deuh khan, zeimawzat na hmuhmi um lai cu, cu van kan share, van kan hrawmh ve law. Mi tampi nih cun, an pet dih, an zam dih timi zong an um ve. I kha kha mino hna an tam ti maw? Laihlum mi tete zei bantuk boruak dah kan si timi zawn tete kha nangmah nih a ṭha na ti ning van kan hrawmh ta ding ka van in request duh ta. Na kalmi bia kha ka tale ahcun, public man chim ding khi mi hmai khak um cu si lo nain, simi kha a sing te chim awk ko le. Atu hi Thantlang peng te pawl ah hi mino he cheukhat caan um, cheukhat caan um lo. Nan cheukhat khat cu an um lo ti tikah, ralkap an va kal an chawk ti piang hmuh tikah khin cheukhat cu, ramtang ti pawl ah khin a thup la cu ka cak hei chim lem hna lo kha tuin khan mino cheukhat cu an um i cheukhat kha cu Mizoram lei ah hin a zammi an tam ngai cang. Atu Chinram chungah mino, 100 ah 60 hin cu keimah ka hmuh ni ahcun an zam cang ko in ka theih Mizoram lei ah. Le an zam ko i mino tampi hi, ram ca rianṭuan an fuam lo maw si, si lo le, anmah duhthimnak maw an zam mi si, si lo le nu le pa nih dah, nang cu kha ralkap ṭuan ding cu a si kho lo an ti hna maw, ram ca rianṭuan ding cu a si kho lo, a ṭuan mi ka ṭuan ko hna si lo, nunnak pe mi nih ka pe lengmang ko hna seh, an ram ṭhat tikah an rak kir te la an ti hna ca maw si tim cu ka thei lo, an ṭuan cia mi khi a thei pan ei ve te la an ti hna i Mizoram an zamter mi hna dah si tim cu ka thei lo maw an chim mi cu. Asinain mino 100 ah 60 hin cu Chinram an chuahtak cang i Laitlang an kaltak cang timi kha ka chim ka van duhmi si. Asinain ka tuah hin a bia halmi kha si lo nain ka zawn te van pe chap ka duhmi cu Mizoram ah zammi kan unau tampi hi a sau nan um kho te lai tiah ka ruat lo. A ruang cu India ram dirhmun a van chiat thluahmah i, CNA nih an ruat hna lai, CDF nih an ruat hna lai ka ti duhnak si lo. Tu India ram dirhmun ka zoh tikah hin a chia chin lengmang, zei paoh harsatnak lawngte a khat tikah rian le khai zong khi a van tlawm tikah, ramdang lei sponsor ṭha a ngei ngaingai mi dah ti lo cu a dang pawl hin cu, nan zamnak hmun te in khan nanmah te nan rak kir ṭhan ti lai ti in khin ka ruah ko i, mah kong hin pehtlai in, nan rak kir ṭhan tikah cun tlai hna nan tlai cang maw tiah ka ruah. Tahchunhnak ka ti aw, nan duh ka ti bak lo he. Sen a duhmi hna, bo a duhmi hna, a ummi kan um ve la cu ralkap ah cun. Le bo nga ding tiang hna ralkap ṭuan na duh i sen duh nga ding ti hna ralkap ṭuan na duh ah khan cu atu lio caan ṭha si. Na zam cang zaw, na zam na rak kir. Kha cu tahchunhnak ka i chim bia mi si le. Hmailei na rak kir thau te ding ka si ko e. Nan zammi kha kei, nan ca ṭhahnemnak um ka ruat lem lo. CNA, CDF nih an ruat hna lai, an au hna lai ka tinak si lo. Ka lai khi a sau nan um kho ti la lo ruang cu India ram cu ka chuak an ka umnak hmun si. Ka um lio le atu dirhmun, an dirhmun le thil sining kha tam tuk ka hmuh tikah khan, zeidah cang te lai timi cu ka hmuh ciami tete khi a um caah, Mizoram ah ummi nan si ah, Delhi lei ah ummi nan si ah, a sau cu nan um kho te lai i, nan um kho te lai tiah ka ruat lo i, chikkhat te kha sa hei um ta la, nan hnangamnak ah nanmah nih a caan phak tiang nanmah te nan kir ṭhan te lai tiin keimah nih cu ka ruat ning le ka hmuh ning a si ko. Le hmailei ah kei cu ka kir ṭhan te ko ding si ko i, ralkap ah lut ding ka si ko caah a tlai sual la, atu a pasal midang kei pa lai pa ka si lo maw, ka ralkap hawi hma ralkap ah lut ko i, kei hna tlai chom ho i, ralkap luh i tim hna cu pasal rian si lo a timi lungthin hna nan ngei i nan kir ah kha cu kei cu kan upat ngai hna la. Le kan sawm hna lo, ra lut kan ti hna lo, lut hlah kan ti fawn hna lo. Le chim duhmi cu, Chin ram ah hin mino tampi, 100 ah 60 cu an vaivuan cang ko i, 40 hrawnghrang khi an tang timi ka chim ka van duhmi si e. Zei si poah ah, na kalmi chung he pehtlai in kha a tawinak kan leh khawm si seh law ti. Atu Pa Siang nih khan an mit hna an hu, an ti hna ti kha si, kei ka theih ve ning zong cun an kut hna cincik an khih hna ti kha si le. Kha online ah khan lih le hrawkhrok kha tampi le kha kong kha te van chap duhmi na nei maw? Na va hmu hna maw? Cincik an khihmi hna le mit an huhmi hna cu. Okay. Ka van duh ko ka zawn te kha. A biapi ngai mi si. A ruang cu cincik an khih hna timi he, cincik an khih hna timi he khattelei ruah cun cincik khi cu lihchim maw ten cu, a hlan chan ah cu sal puan an rak tuah to hna ning si. Atu chan cu atu lio kan ni cu sal a kan tuahtu kha kan do si. Sal a kan tuahtu cincik a kan hrengtu kha kan do. Le cincik a kan hrengtu kan do cu mah lio ah CNA an si ah CDF nih mino ralkap tlak ding in an sawm, an au mi hna. Thana cho ah CNA headquarter ah thonginn chungah hri, cincik an khih hna le thonginn cawngtu zawn an duh lam beng pah hna tim tete hna kha online chungah nan van langhter. Khi minung si ve ko ah cu khatiang kha cu nan chim lai tiah ka ruat lo. Nan bia te le nan catial ka van ngei tiah kha ka thling khi a za. A ruang cu CNA umnak headquarter pi khi thonginn khi amah pawl ca thonginn an sermi si lo. Mah an sermi khi nawl a burmi ca an sermi si. Nawl a burmi chim ngai lomi cun dan he a kal i a nungmi, aw tahchunhnak rithai si maw si lo le thil pakhat khat maw thil ṭha lo tuah ruang i, an tlaihmi hna caah siseh, cun SAC ralhrang pawl an tlaihmi hna umnak ding caah an sermi thawnginn si. Chin mino tlaihnak ding caah le chiahnak ding caah an sermi thawnginn si lo timi kha chim ka van duhmi si. Le atu ah online sawng zeidah van lang ti ahcun cheukhat nih CNA nih mino hramhram an rawt hna i an tlaih hna i Victoria headquarter an phanpi hnuah thawnginn an chiah hna i an ke pahnih cincik in an hren hna timi thawngpang tete hna a van lang. CNA nih mino an tlaihmi hna khi inn an ngei. Inn te an chiah hna, cincik a um lo, meithal zong a chuak um lo, namte zong um lo, thing zong an ceh hna lo. Khakha mipi sinah chim ka van duhmi a si. Mah zawn te ah kha mipi nan fian deuhnak dingah cun thil dik si ko caah khan thing in an ke an cehmi an um. Cu pawl cu hong ti pawl dan si ti ahcun CNA si ko in pasal a bia kam cangmi i let in a zammi pawl, Chin ram chung hmun pakhat khat ah an va tlaih ṭhanmi pawl khi an tlaih hna i tlawmpal ningkhat hrawnghrang maw, khakha thing ah khan an ke khi an hrawlter hna i mah thiang khan ke an ceh, an kut an ceh hna lo, kut kha a free. Le khakha thil kal dan si, CNA mah pawl cu CNA i a zammi pawl cheukhat i an ke an chiahmi hna kha si. Le chim ka van duhmi cu online chung i zei thei huaha lo kan ṭhut hmun in kan pu le kan ti la maw, CNA an si ah, CDF an si ah, khi an sualnak zeitluk in dah kan chim ko la, kan phuan lai ti caan ṭha lak riangmang i follower ngah duh ruangah maw, viewer ngah duh ruangah maw, ka uar hna seh ti phuan i lili hrawlhrawl kan chim kha phung si lo. A ruang cu Pi Ci Cin zong na ka thei ko la, amah a vui hin ka kal kha ca thei cia lo. Victoria camp ah nai ah ka kal, Victoria camp ka kal le Victoria camp ah kan ralkap hna dirhmun ka thei. Thawnginn hmai ah, sakhan hmai ah an chiahmi pawl, an ke an cehmi pawl zei phun dah si timi ka thei. Cun mino an tlaihmi hna khoika zawn dah an chiah hna timi ka thei. Mino an tlaihmi hna cu ralkap ah luh ding ah cun medical check up an tuah hna, medical check up an tuah hna i an taksa damnak, an taksa pum ah a tlamtling ko. An cu ralkap ah ṭuan kho lan timi pawl kha ṭingṭang kun an hei chiah hna. Thawnginn zong um lo caah, ṭingṭang zong direct an kaiter hna, rawl thawthaw an pek hna. Ti, thazaang ca rawl an pek hna i an pek hna hnu lawngah ṭingṭang kaitermi hna si. Training an kaitermi hna si. Kan mit in ka hmu hna i, cun an umnak ka ke in ka lam ve i, an tongmi thing ka kut in ka tong vemi si. Le mah kong he pehtlai in kan ralkap hna, kan soisel hna, kan dodal hna, an thang lo te kan chiat hna. Chim awk nan thei lo cun Chinland Information ka hal kan ti hna kha thawngpang chim i, keimah hmanh ka chim cawk lo, chim ding tam tuk um kan Chin ram kong, kan Kawlram kong. Li le hrawlhrawl lawngte kum sawm, 88 in daw tukum, kum 2026 tiang CNA kan do hna cu. A fuam lo kan fuam cawk ka ti. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun, cincik in an ke ti pawl an hren hna timi kha cu thawngpang dik lo bak si. Kha cu Satan zong nih a theimi si, Pathian zong nih a theimi si, Satan zong nih a zum la lo. Kan Pathian cu chim lo. Satan hmanh nih online chuah nan zum la lo. Atu lio media cheukhat pawl nih nan thin hung lo zangfah tein. Nan thin hung lo. Cu hlan ah a phun dang ruat thlang la, CNO CNDF min van tel ko ning la. CNO CNDF le CB pawl, a media pawl ka ti aw. A media pawl nak a zual deuhmi tam tuk nan um cang. Thuphan nan rel lala timi bia kha tu ah a van chuak ve cang. Nan ruat ah pei nan ṭial, amah nih nitlak le ni thawng ka pek, nichuah le ni thawng ka pek hei ti pu, cung le ni thawng ka pek, tang le ni thawng ka pek ti. Bible chen ah nal prophet timi kha nal media nan tam tuk cang. Nal prophet bantuk nal media nan tam tuk cang. Mah nan chimmi kha cincik an hren hna nan ti. Laitlang ummi an nu le pa le khua le ram ah a ummi an nu le pa nih online chungin thawng an theih tikah ka fanu hin ka fapa a si sual hna maw an tlaihmi hi, cincik an khimi an timi hi, mah media nan chimmi ka fanu ka fapa a si sual hna maw an ti. An lungthin nan buaiter ti hna cu a si lomi nan ṭial bakmi ka nu le pa nih an tuar cang. Khuanu khuapa nih an tuar cang. Nangmah hlawk media pakhat si atu lio kan ram a rawk. Zei ka ṭialmi le ka phuanmi le ka chimmi hi Chin mipi caah siseh, kan ralkap caah siseh, a hnursuantu si sual hna maw timi ṭha te ruat hna usih. A nangmah nih, a nangmah cheukhat nih keimah nih thawngpang ṭha tein ka thei nan timi a zei thawngpang nan thei la? Nan umnak US in thawngpang nan thei lo, Australia nan thei lo. Nanmah he nan idea khatmi pawl kha, ruahnak ai khatmi pawl nih khan nan ruahnak khan nan tawntom i online chuah nan chim ko cu tak ko ahcun thil a cangmi le Chinland Forum ka thei dih. Chin ram chung hin thawngpang hin ka fuam ahcun ka kal khawh dih, ka hlat khawh dih, ka zuan hnawh khawh cawl dih. Le zeidah chim ka duh ti ahcun kan umnak kan ṭhutmi sofa cung dawh Chin ram ah thawngpang a thei Victoria headquarter ah hmu bal lomi dawh a hmu pengmi le thawnginn pawng ah um pengmi hna bantukin thawnginn chungah cikcik ah an hren hna ti hna kan chim cu. Thawnginn chungah Special case dah ti lo cu ṭha tein official te permit an lak hnu lawng dah ti lo cu thawnginn chungah duh pawl lut a ngah lo. Kha nan kan theih ding mi si. Nan hmu cem ah lampawng, lampi thawnginn nan va hmu men la, a chung minung ṭha ṭhin nan hmu kho hna lo. Nan tawn duh hna zongah a ṭha tein na au piak hna la i inn leng nan tawng la, thawnginn chungah tawn ngah lo. Vawlei upadi zong he a kal mi si. Kha a dan zong, dan hi zong a kal mi si, kha a ngah lo. Civilian nih an fale thawn thlak hna tiah tawn a ngah lo thawnginn chungah, a lengah tawn a si timi kha chim ka van duh mi si. La kan bia van phone sila a donghnak ah, atu le online chung cincik in nan fanu nan fapa thong an thlak hna i, thong hmu hna nih an beng pa hna timi tete thong leng mi kha lih le hrawkhrol lawngte a si. Thonginn cu SAC ralhrang an tlaimi hna le nawl a buarmi hna an thlaknak hna hmunpi si timi kha chim kan duh hna. Nan fale cu ṭingṭang kai tiang a ummi hna cu an dam ko ahcun ṭingṭang an kai hlan ah CC ah, CC bawi te nih check up an tuah hna i a pum tlamtling ko, a ṭha ko, ramcar rian ṭuan kho lai an ti hnu ah ṭingṭang kuan an chia hna i ṭingṭang kuan chia hna hnu ah zarh hnih maw, thla khat maw, rawl ṭha ṭhi an pek ta hna i kuak a zumi siseh le kuak zu nga ti lo, zu dingmi siseh le zu ding nga ti lo, an taksa van ṭhawnter hin ca cak cak an ti hnu ah minung 200, 300 kha a rual in ṭingṭang an kaiter hna i ṭingṭang an pekmi hna, training an pekmi hna a si. Online chung i nitlak le theology pawl le nichuah le theology media, nal media pawl le nal prophet pawl bia chimmi kha cu la zum hlah u. The Chinland Information Chinram ah ummi ka si. Kan mit i ka hmumi kan chim hna. CNA ka ṭan lo, CDF ka ṭan lo, thil sining kha a sining te ka van fianter timi kha a donghnak chim ka van duh, ka lawm. Seh, kan lawm, kut beng ta seh. Kha kan lawm tuk, Naubawi chim hi a hmaan taktak mi an si hna i kanmah Chinlung Media zong hi thil dik a thup i thil dik lo aupi kha a duh bak lomi kan si. Cucaah cu CNF, CNA rianṭuannak zong mipi nih fiang chinchin in kan theih khawhnak hnga ding caah kha kan van hal hramhram mi si. An mit hna an huh hna i an duhnak lawng kalpi hna, an kut ah cincik an khih hna, an herh ahcun bengh pah hna ti bantuk pawl kha ti a theitu caah khan ngaih nuam lo lawng te kha rak si. Cun thil dik lo rak theih timi kha cu thil dik lo kan theih tikah thil dik a dik lomi feeling kha a chuak. A dik lomi feeling chuah tikah a dik lomi chimphuannak kha a chuak i cu nih cun a dik lomi result kha ai tlai dih, thil ṭha lo lawng te kha si. Cucaah cun kha bantuk thil dik tete kha a langh khawhnak hnga ding caah kan van hal hramhram mi si. Anih hi kan chim cang bantukin hmun kip ah a kal i thawngpang dik a la pengtu si i amah nih fiang te van kan chim fian cang. Kan lawm tuk ka hin, Pu Ngun zong van lut kho i kan lawm taktak. Tuzan hi an pathum tein kan ṭhuṭi hna lai tiah a ṭha tein kan i ceihmi hna si i, emergency deuh rian van neih ca tlai deuh ah van lut i van lut kho ṭhiamṭhiam i kan lawm tuk. Amah sinah caan kan van pek hlang te ah update nak caan kan van la ta lai. Tuzan hi kutsamhtu tampi nan um. Nau Cin van i ready law. Kutsamhtu tampi nan um, nan cungah kan lawm taktak. A zohmi minung 700 leng kan si i minung 100 hrawng nih van share ṭhan u law cu 1K bak kan phan hnga. Le tuzan ah kan ralkap hna eidin awk caah kan aumi a si. Kan van nolh ṭhan ta lai, kan ralkap hna eidin awk ca bak ah kan aumi a si i nan rak pekmi dihlak hi kan pale nih ṭha tein van tawlrel lai i an van kuat colh ding a si. Cucaah cun kan ralkap hna nih ral an do cuahmah i zei ka ti la, mitkuh voi loin pawkhim lo tein ramtang ah ral an do cuahmah an caah hite hi ka van i zuam ve lai a timi pohpoh nih khan tuzan ah hin tlam a van thawh khawh i kut van samh khawh peng a si ti kha dawtnak thinlung tein rak kan dirkamh cio ding kan van i sawm ṭhan hna. Nau Cin, van kan update piak ta law, cu khawh cun Pu Ngun sinah caan kan van pek lai. Hello, siseh. Hello, hello. Ko thang maw? Ka hin tuzan kan special guest speaker a simi Pu Siang Bik nih dollar 200, Sanzi dollar 50, cun Leipi khua nih CNA caah tiah dollar 1000, cun Romeo Van Thawng nih CNA eidin awk caah tiah dollar 100, cun Dawt Lian nih dollar 200 a rak kuat i Van Bawi caah dollar 100, dollar 100 kha kan ralkap caah tiah. Cun min langhter a duh lomi ka hin Chinland Information Center i a fan a simi pakhat nih dollar 50, Lawm Bik Thau dollar 1000, cun Van Hre nih dollar 50, kan u le nan biachim a ṭha tuk e tiah dollar 50. Cun Duh Ceu Cung family Ruakhua Falam ralkhamnak caah tiah dollar 100. Cun Cung Chin Thang nih dollar 100 Chinland Information Center dirkamnak caah a ti. Cun Amkam dollar 100, Mawng U dollar 50, Chinland Information Salai Van Bawi caah, cun Van Lian Hakha dollar 100, cun Salai Cung Lian Thawng Thau khua dollar 100 kan ralkap caah, cun Ṭial Thawng dollar 50 kan unau hna dirkamnak caah tiah kut a rak sam i, tu tiang ka rak update khawhmi hi total ka chim rih ṭhan lai lo. Nau Cin, kha a tang bik kha na van zoh chih lawlaw la, tu rak lut mi kha. Cun hi atu hi update nganpi rak lut ṭhan i, atu hi a rak kan luhpimi kan upa, kan speaker Salai Ngun Ceu Cung nih dollar 300 rak run chap i, lunglawmhnak an dihlak cung lunglawmhnak ca zapei thang taktak in vun peng ta seh. Kan i lawm. Pu Siang, Pu Siang kha te na update maw? Pu Siang kha 200 kha update ko te. Hmaisa bik ah khan Pu Siang ka pe hmaisa bik e. Total hi kai chiah la. A ruang cu tuzan hi ka bochan taktak mi ka ṭa le pathum an ṭhu i, dollar 5000 tal cu kan hmu hrimhrim lai tiah zumhnak he a ṭhumi ka vun si i, atu hi total ka chim rih lai lo. Total ka chim ahcun kan phan sual lai lo ka ti, natein a hrawnghrang in cun dollar 3000 leng hrawng cu kan hmu cang i, zeikhom si ah dollar 5000 tal hmu kho dingin mipi zong nih kan telpi ding zaangfah nawl kan duh hna. Share te zong kan bawm rih u ka hin, Chinland Information nih a dikmi, amah nih a hmuh bakmi tampi a kan ruah lai caah khan, hika Krong ah ummi a si, zei amah chimmi hmanmi lawngte si. Atu lio hi camp ah nu le pa khat ṭhup in an phanh lio si, kei zong hi camp ah ka um ve, a hmun ah ka um ve i, khat ṭhup in camp ah an phan, cheukhat nu le pa cu an fale rak auh ṭhan dingah kan dawt tukmi kan fa a si, a dam lo cu kha a kan cawmtu ding a si, siangkai ding a si, tiah fale a rak hlammi nu le pa hi khat ṭhup in an ra, natein cheukhat kan nu le kan pa le belte cu ram le miphun caah a fapa ralram ah aa hliam ruangah a fa umpi dingah, thlacam piak dingah, ralkap rak conglawmh dingah kan ralkap rawlchanh ah a rami zong tampi an um, phun hnih in an um. Kha kha kong zong kha tampi an chim rih lai caah khan like and share tampi rak kan bawm ding kha zaangfah nawl chih kan duh hna, lunglawmhnak tampi ka nei. Sinau cu na van chim mi ah khan te tampi khua van ruah khawh a si. Nu le pa na fale zeitluk dah an dawt hna ti kha theih si. Nu le pa na zeitluk na fale kan dawt hna. Nu le pa ṭhenkhat rak rami cu kan fa hi kan i kirpi ko lai tiah rak rami an um na van ti te. Mi zeimaw cu kan fa ralram ah a um i a thil hruk dingah tiah thil rak putmi an um. Khakha ralram ummi nu le pa le kan fa hi kan kirpi ko lai timi nu le pa nih an dawt ning kha ai khat ko hnga. Sinain kan ram nih a tuar caah, kan ram caah tiah ralkap a ṭuan cuahmah mi kan fale chungkhar hna caah khan zeitluk in dah a har ve ṭhiamṭhiam timi kha te tuzan ah an ei din awk caah tlang kan van aumi zong hi mipi nih van kan theihpi hram u. Kan theih peng dingmi pakhat cu kan ralkap hna an um caah mitkuh thaw tein kan it kho, a kan ven caah timi kha mipi zong nih thei hna usih law. Cu kan ralkap hna an um lo cun Pu Siang bia kha kir ta ning law. Hi kan pu le nih hin ngingchian yi tuah hna seh law, annih cun i nuam tuk lai i kanmah pei kan tleu ko lai cu timi hna kha ti. Kha kha a tampi van peh so kha ka duh lem lo nain. Kha kha kan dirhmun ka si, cucaah cun soisel lei si loin kan dirhmun, kan boruak nih a pek ti lo caah hi dirhmun kan phan timi kha kan cohlan khawh kha biapi taktak mi si. Siseh, kan Pu Ngun sinah caan kan van pek lai. Amah nih tu le kan boruak theih dih. Lung a ummi zeimawzat chim a duhmi paohpaoh kha zalong tein mah sinah caan van pek in chim phuang dingin upatnak he van sawm ṭhan usih. Hello. Kun thei ka lawm maw? Si ka lawm tuk e, Pu John. Tuzan bantuk ah hin keimah zong Chinlung tlangau dingin kan pu le hna siseh rianṭuantu hawi hna nih nan van ka timhpiak caah ka rian tam tuk caah khan tuan zong ka rak lut kho lo. Le zeikhom si ah atu ka van tlai le rak ruat thiam le ti. Si, tuni bantuk kan dirhmun hi keimah zong ka lung a fak ngaingai. Zeiruang ti ahcun kan ralkap nih hin kum nga chung dengmang, kum li kan ti la cu ti, 2021 in ral an do i atu ah Falam peng ah a biapi taktakmi ṭeihpuai kal cuahmah lio si ti ko si. Cucu a hramthawk ahcun mipi nih support rak ton si. Hi raldohnak zong hi van chim ko si ahcun ho nih dah thawk ti cun Pitu in ai thawkmi si. Mipi nih rak fial ni kha nan tuah la lo maw? Kachin nih an kah. KNU nih ka CNF, CNA te zeidah na tuah tiah rak for i mipi nih rak tuahmi kha si. Le kha khan a ho si ah CNF Chinram ah cun hriamtlai hi CNF lawng kan rak neih, CNA lawng. Kha lio khan tuah an duh na cuahmah bu in anmah lei zong in tlamtlin lo zong pakhat khat rong si kho. Cucun kan pu le nih an ruahmi cu hihi emotion timi thil tuah ṭhat lo caah D-Day, Laiholh cun D-Day ngai ta ko sih, thawngpang. Zeidah kan rampi nih hin a cang te la? Tahchunhnak ah an chim bantukin Kawlram ah cun Kawl nih cun a hring le a sen an ti, NLD a si pek, ralkap a si pek, khi uk khi va kher tuk hlah, ṭain ta kan caah cun Buchok Ṭhum Min in chim balmi cu ka uar ngaimi mu, Buchok Ṭhum Min cu ka uar tuk na lo tein a bia ka uarmi cu fung sen le fung hring um ti. Fung sen an in tuk zongah fung tuk cu ai khat, fung hring tuk zongah ai khat ti. Khuaphun in NLD le anmah ralkap i theihthiam lo ruangah pakhat khat a van cangmi hna maw si kho ti bantuk khan kan pale nih an zoh. An zoh tikah dothlennak pi kha atu Tahan hna ti bantuk Sanda pi an ai thok le MP candidate a simi pakhat hna nih Hakha khoinah so na um timi min in Hakha khuapi ah khan bia rak chim cu. Khoinah so na um, khoi ah dah na um, Laiholh, Hakha holh cun, Falam holh cun khoinah so na um timi rak chim le. Cu ahcun a timi cu, Sanda kan piahmi hi mino lawng kan hrin hlah u, upa lawng kan rin hlah u, hruaitu lawng kan rin hlah u, CNF khoi dah na um, khoi ah so na um, a rak ti bal. Le cu zeidah ka chim duh ti ahcun, kan thawkka ahcun kha bantuk kan bia kan chim ko. Sihmanhsehlaw a van kal taktak. Minung timi cu kan thawkka i kan kal bantuk khan a dongh tiang kan kal ngam ding si. Thawkka i kal ngam ṭung i a donghnak a kal ngam lomi cu a chauh in si. Minung an si lo. Gentleman an si lo. Gentlewoman an si lo kha. Kha tuak u. Ho nih dah hi raldohnak hi thawkter? Mipi nih si cu, si lo maw? Mipi nih yan an kah ngam lo, an ti Thantlang. Kha pan pe la Thantlang pha. CNF zeidah nan tuah? Cu kah an kah cang cu te, nan kah lo an ti cu. CNF hriamnam neihmi hna rak tlawm ning mu, CNA hna zaangfah kan rak si ning. Mi nu lawng an um lo. Atu i dothlennak a chuah thawk ka i CDF khawngsawng pawl Salai Ngun Sang Aung tlei cia, Elite ma ti tlei cia, Salai Phun Thang te hna an rak thawk ning an hmai ka khah lo ning hna i mu. Kha a van chuah tikah Thantlang zong cu mipi nih zei nan ti? Nan zoh sawh ko hna maw? Nan kah hna lo, mipi mino an dawi cang hei ti si. Kan hriamnam zong i a chei lo ni thei kan pu le nih. Thil sining hi emotion kal awk ṭha lo. Process in zeidah a cang te la? Kawlram tamain cu an theih dih caah a hlan ah kumpi kum 70 le kum 80 reng lo, kum 70 reng lo, kum 80 dengmang a kan uk pan in Kawl a zir ning, Kawl ralkap a zir ning an theih cang caah NLD pek, USDP pek, ralkap pek ti khan theih cang caah kha kha an hngak. Kha lio khan nan kah lo, nan tuah lo ti khi si ko. Kha an ningzak te minung an si ve, nan mawhchiat tikah an van tuah. Thantlang a ciam. Thantlang cu ralhrang nih an van khangh, kanmah nih khamnak thazaang kan nei ve ti lo. Zei ruangah? Nanmah mipi fial pei si cu. Nan tuah lo, nan vei lo ti si. Mipi an tho, mino kha an chuak, kan pumon nih timi cu a nunu papa nan ra ti. A dik. A nunu papa nan thawh cu. Ramdang nan ti tho, kan fale nan ti. Nannih nan ruahmi cu mipi thopi si natein thla 4 ah maw, thla 4, thla 5 ah maw dih la ti phun nan rak ruah. Hi bantuk ṭawlhlan yi timi dothlennak revolution vawlei cung um bal lo. Cucaah cun a dih lo. Kha tikah ṭaihpuai a kal kanmah Thantlang base in ka chim la. Kei Thantlang si caah maw? Thantlang ah Tilim Operation 4 tiang kal, 1, 2, 3, 4 tiang. Kha man ah Thantlang kan sung. Hruaitu cheukhat cu kan lungdong maw dong hlah. Ralkap ṭike ṭike ram tei duhmi a lung ai fiangmi ralkap te an lungdong maw dong hlah. Natein mipi tu kha nan lungdong a kan forhtu kha tu ti mu ti tu kha mipi nan dong, nan lungdong cu. Cunatein kei cu ka timi cu ṭawlhlan yi ka luh ka hin bia pakhat te lawng kai kam. Keimah Ngun Ceu Cung nih, Salai Ngun Ceu Cung nih Dothlennak ka luh hnu si ahcun a dih dongh tiang ka dirpi la. Kan ralkap pakhat te a tan i a lung a dongh lo chung paoh cu keimah zong nih ka chawvan ka dirpi la ti kei kamhmi si. Kha nu le pa hna tuak ve tu, nanmah nih fialmi, nanmah nih thokpimi, noi u ṭawl hai hi cu pitu nih thokmi, mipi nih thokmi si caw kha. Atu zei dirhmun dah kan phak? Ngingcheng hi cu tuahmi cu na kan duh. Nanmah nih forhmi, tuahmi. Kanmah hna nih ramleng hna in tuah kan forhmi si lo cu. Nanmah bak nih ka ramleng zei nan tuah, chaw a nei nan si, tho u ca nan nau le bawm hna u ca, meithal cawkpiak hna u ca, kap hna seh ca nan cawkpiak hna lo na kan ti. Kan tuah hnu ah zei ruang dah kanmah cu na kan mawhchiat? Mipi hna, atu ah nan zate ka ti lo dawh hawh. Hi bantuk i ai phet sawtmi pawl, mi kut i rut tlaih duhmi pawl, mipi cheukhat kha ka timi hna si maw? Tuak cio tu. Vawlei cungah hin USA democracy ṭha bik timi ram hmanh nih, USA te pawl hmanh nih policy an neih cu. Keimah Ngun Ceu Cung hna USA rammi ka si khawhnak ah hin minsen ka thut. Zeitik caan poah ah US nih a ka herh tik poah ral ka tu la ka ti ruangah dawh citizen ka si cu. Cu ve ṭhiamṭhiam Dutiya ka ba sit, oh, Tatiya ka ba sit, Dutiya ka ba sit in France, Portugal, German, Europe ram pawl vialte nih khan an rak neihmi policy si. An huat rihmi, an huat bikmi pakhat rih cu zeidah a si ti ahcun, rammi si ṭung i ral zong ram ca a tu ngam lomi, ram caah a zammi, ai solhphelhmi minung kha an huat bikmi an si cu, zei an rel lo bikmi kha tuak tu. Nu le pa hna, kan mino zong an ngamh tuk ko. Hi dirhmun kan phaknak hi zei ruang dah a si ti ahcun kei cu ai sawt phetmi nu le pa cheukhat ruang a si tiin ka hmuh. Hihi von tuak ve cio tu, lung a rawk maw rawk lo. Rak kal u. Atu hin kei hi 2021 in kan thokmi khi rak cuan cia kho ning law na duh maw? Pu Ngun Ceu Cung ka ti hna seh law, no ka ti cang la. Ṭawlhai hi kha no ka ti bak la, natin kan pah vai viak cang cu, kalpi lo awk ṭha ti lo. Kan mino minung zeizat nih dah thisen pek cang. Chungkhar pakhat ah unau pahnih hmanh, pathum hmanh nih unau pathum thisen pemi an um. An hmai nan khap hna maw? Zoh tu. Ruah ngai awk si caw. Minung cio cio. Pasal ṭha cio cio. Cucaah cun hihi atu a van popular ngaimi tu lio i kan mifim thiam cathiam timi le atu i a popular ngaimi ca an van ṭial pawl zong hi kei ka hmuh ning ka chim te la. Tu cu kha vial kan si rih seh law, nu le pa hna, hi kan dirhmun hi na kan zamtak ding si lo dawk aw. Na ṭanh lo hmanh ah soi hlah. Na hawikom, na unau, na miphun hna, an nunnak liam cangmi, an fale hna, an hmai na khap maw timi te hi hramthawk ah question, big question kan tuahmi hna chim ka van duhmi si. Siseh law ka lawm e, nek ah Krawng lei raltuknak kong zong siseh, a dangdang zong, ka si khawh chung mu, opinion zong chim khawh kai zuam la, kai lawm tuk e puat. Siseh, kut beng hna usih. Kha, kan kut beng a ṭha huaha lo e. Kan i lawm tuk, Pu Ngun Cung kan i lawm tuk, caan sunglawi pek in atu a chimmi kha kan theih dihmi si, el awk ṭha lomi si, mipi nih heh tiah thazaang pek i ral domi kan si, heh tiah ai zuammi miphun kan si, nunnak tampi a liam cang i cu i van pehzulh dingmi ah minung tam deuh thazaang ṭhawn deuh kan hau kan ti lei sang ah mipi heh ti kan phunciar ṭhan a si ah khan cun, mi ngaih nuam lo si hlah seh law ti, amah a lu le taw i hngal lomi kan tla sual la. Cucaah cun kan dirhmun nih a pek caah, hi dirhmun hi kan i thim lo buin kan phakmi si ti kha kan cohlan hrimhrim hau ti kha tuzan i kan au hnawhchan cu a si. Update kan neihmi kha nau cun van update ta dak law ti. Cu khawh cun, ka hin nau bawi sinah hal duhmi tete kan van hal ta lai i update kha van update ta law. Ok, siseh. Tum Ceu, dollar 100, Chinland Information dirkamnak caah, cun, Ansang Sushi LIC min in a rak lut i Van Bawi Lian caah tiah dollar 68. Cun Siang Lian dollar 150 kan ralkap eidin caah. Cun Senthang LIC min in a rak lut i kan ralkap hna eidin caah tiah dollar 100. Cun Ram Lian Matupi dollar 100, lunglawmnak zapei thang taktak in vun beng ta seh. Kan i lawm tuk hringhran, petu vialte Bawipa nih a let za in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan target kan phanhnak dingah 1000 hrawng lawng kan i duh cang ko hi. Nan ṭhawng taktak, kan i lawm rualrual in kan upat tuk fawn hna ti zong vun chim chih ka duh, ka lawm. Seh, kan i lawm tuk. Ka hin Pu Siang le Pu Ngun amah pahnih kan hnu le kan ṭhut kha si rua ka ti. Kan target tin hlan lo, kan chuak kan off lai lo kan rak ti si lo mei. Tuzan zong kan target tin hlan lo. Ṭhut dawh dang kan si ko he. Le aka hin Chinland Information zong a ka dirkamhmi paoh nih rak ka dirkamh u, nan ka dirkamhnak rak langhter u ti cang i kan chim cia van nolh ta u sih. Amah zong ka hin atu kan van chimmi khan ei pehtlaimi si. Delhi ah um i bawlung hna chuih tawn, nungak hna leng tawn ko. Ram a buai tikah kan mino hawi dirhmun a zoh tikah a thinlung tein ai phrung ve, kan ram chungah ka lut lai ti a lut i heh tiah a si khawh tawk in dothlennak ai phummi si. Cucaah cun tuzan a thawngpang dik tampi van kan chimh cang, tu zong kan van hal lai i atu ka van hal duhmi cu atu hi Falam peng ah ralhrang rak lutmi hi te, hihi CB team lo, CC team lo tin ral kan van do ti cang i a lawmawm ngaingai i hi zawn hi mipi nih kan theih duh bakmi si. Kan zapi thazaang kan van i funmi hi lawmawm taktak. Hi kong hi pehtlai in mipi sinah chim na van duhmi tete te, CB le kan unau hna zong zeitluk dah tu ah hin thazaang van chuah ve cang. Cun van in hal deuh ka duhmi cu an hruaitu pawl hi zong khan ai tong lengmang ti kha kan theihmi si i, CNDF lei si zongah CB le hruaitu te an ai ton tikah an thinlung put tete le zeitindah mipi lei thathawhnak zong a si a ti kan dirhmun kha van kan chimh dingmi tete na ngei ṭheu lai ti ka zumh i, cu zawn tete cu van kan ruah law. Cun van chap chih dingah ka duhmi cu naite i Tidim peng lei na va kalnak ah ZRA lei dirhmun. Oh, kha cu next ah siseh aw. Next ah siseh, atu i ka van in halmi te kha van kan share ta law, dakin. Tunai na van halmi kha tlangpi deuh in ka van fiang deuh lo ai kha. Atu ka van halmi kha maw? CNDF lei, CB lei, hruaitu upa te hen ha zong ai tong i bia ai ruah lengmang ti kha kan theih i te. Atu i hmun khat ah ral kan van do ṭi cang i ralkap thazaang zong tampi maw, an van i chap ve maw, zeitin thla tu kan dirhmun kha si. A khi ka lei na va luh chuahnak ah khan ti kha si ko. Ok. Bia ka halmi ka leh hlan ah minung tampi nih live ka chim ah, The Chinland Information live ka thlah ah kan dirkam nang ka ti. Nang ka dirkam tak lo cu tu ah dirkam timi cu ram ca tangka pek kha si ko, ralkap ca, ram le mipi ca pek kha si ko e. Na min tete ka zoh ko headphone pakhat ah le a pemi pawl kha cu kan thei ko hna e, nang ka dirkam tak lo cu ka thei ko. Le tang rihmi zong na min ka zoh cu ma ko e. Nan thaw nan van chuah lai, nan thinlung in ka nan van ong cio lai tiah ka ruah ko. Alright. Atu nai Pu Host nih a ka halmi kha atu lio ah mipi zong nih thei nan duh ngaimi a si i thei a hermi zong si. Cucu zeidah a si tiah cun, cu hlan ah a liam ciami ning le caan le kum ah CB chungtel le CC chungtel karlak ah i theithiam lonak tete zong tampi a rak um i, nintlak lei speaker he, nichuah le speaker he kan hmuh ning cio cu kan ra chim cio hna, kan au khuang cio le a phi ngai kha kan duh ning kha ra chuak cio lo i, tukum he kan au lo le lem lo in CNF lei si hna seh, Chinland Council lei si hna seh, CDF lei si hna seh, cun ka CNO, CNDF hruaitu hna, CB hruaitu hna, a chunglei i mipi kan au khuan cu ma lio ah khan a chunglei rian ra ṭuan ka ti ko la cu, atu Pu Siang zong za kan ṭhutpi ko a thei ko lai e. Chunglei rian ra ṭuan atu he lih chim lo tein CBN hruaitu cheukhat he zong khin Facebook in kan chawn pah lai mang, private Facebook in thawngpang tete zong kan hal kan vei e. Atu nikum, tukum ti ko seh, kum 2026 hnu in ka lei Chin Brotherhood lei chung, Chin Brotherhood chung si hna seh, cun kanmah tete a phundang ka ruat thlang la. CC lei zong kha hruaitu tete zong a van thleng ve. Le an a thlen ruang kha thil kha a thleng ka timi theng kha va si lem lo i thil a thleng te tampi a um. Cucu zei thil dah thleng ti ahcun atu ah hin nizan ah khan Ka lei CB lei ti tikah, CNO CNDF lei an hruaitu cheukhat he zong kha kan a chawn i, kan a chawn i, nan tuahmi a ṭha ka ti, kei cu amah zong nih ka bia thei ko la. A min cu ka chim lo, nan thil tuahmi a ṭha. Atu ah CB phu nga chungah, phu ruk chungah phu li hin, phu nga si ko ka theih. CB phu nga, phu ruk chungah phu li hin, phu nga hin cu Chinland Council ralkap he Falam peng ah ral an tu ṭi cang e. An ra fu ve cang timi kha thawngpang ṭha ngaingai keimah le kam ka theih. Le an minung kha cu zeizat dah si timi kha cu buai lo in tiva fate a luan hnuah tiva nganpi cu a chuah tawn bantuk in atu cu tiva fate a luan hram van i thawk ka kha si i zeitin dah tiva fate a luangmi kha tiva nganpi ah kan ser khawh lai tiin tiva fate a luangmi tilam kha mipi nih kan ser cio a hau lio si. Le zeidah chim ka van duh tiah cu CB le CC zong atu ah cu hlan bantuk si loin biatak tein rianṭuan ṭi hram an a thawk thluahmah cang i CNDF an siah, Zoland an siah, MDF Mara tiang ti ko si lo ti. Cun a dangdang CB chungtel zong ka lei an rak kai timi thawngpang kha kan theih i, Chinland Council lei he pehtlai an chimmi chung ka lakmi si lo. Keimah nih cu ka mit in ka va hmu hna lo. Asinain mah le hruaitu nan ka chim an ka veimi si ka zum. Zeiruang dah ka zum ti ahcun ka chawnmi minung CB hruaitu tampi an Facebook ka thei ko na ka hngal ko na request ka tuahmi zong confirm hna lo. Ka zoh, ka zoh hna ah hin cu a bia chim, a thu dir dan, a cawlcang nih Chin ram le Chin mipi a dawmi si ko. Ram daihnak duhmi a kalpitu a si ti ka ti he theimi kha keimah nih confirm rak ka tuah, request na ka tuah i kan chawn tawn. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu ah nikum nakin tukum hi zeipaoh hi a thleng. Mah na ka himi kong pehtlai CDF le CNA zong ral tuk ṭi lo timi te hna kha tlawmpal van chim chin ning law a ṭha ko lai tin ka ruah. CDF le CC khi min an dan long si. KIA te pawl nih cun a hmunram ah a control dih le, ahohman amah te an dir lo ti phun in online chungah aukhuanpi mi mifim, nichuak le mifim le nitlak le mifim tam ngai nih nan chim online chungah. Kha zawn te kha nan lih. CDF le PDF an a dannak cu C le P lawng si. C for Chinland Defense Force, P for People Defense Force si. Le KIA nih CDF bantuk a ngeimi cu PDF an si. Cu ve bantuk CNA nih PDF bantuk a ngei vemi cu CDF khan si. A min a dan ruangah kha kan buai awk a um ah ka thei lo, okay? Chinland Council nih MOD tangah, Ministry of Defense kan ti la cu tangah ral an do ṭi ko hna i, Ministry of Defense nih kha khalai CDF Hualngo maw, Zotung maw, Lautu maw, Senthang maw, Zophei maw, Hakha maw, Thantlang maw, etc ti ko seh. Kha vial kha ral tuk dingah kan chuak a hau an ti hna seh. An ready an choi ko. A ruang cu Falam peng ah khi lih chim lo tein Hakha CDF he zong ka chawn, Thantlang CDF he zong ka chawn, Hualngo he zong ka chawn, Lautu he zong ka chawn. Lih ka chim bak lo. Amah zong nih ka bia an chim, an thei lai, ka chawnmi pawl nih. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun thil hin tampi a thleng. Atu lio ah online chungah CC ralkap nih mino tete ralkap ṭuan dingah an sawm hna. An sawm hna te thi ding i nanmah khi rem hmasa ti. I rem ding thil ka thei ti lo. One budget bel tein caan kalpi kho rih lo. Kha cu vawleicung kaldan dothlennak tuah lio ahcun a fawi lomi thil kha si. A hram a thawk in kha te khan a rak kal lo caah mah zong hi duhsah te ah rem thluahmah lai tiin ka ruah i one command timi cu ṭhawng ngai in an kalpi cang ko i. Cun one command chungah CNDF zong nih a kal i CC ralkap CDF zong one command ah an kal. CNA zong one command ah te khan an kal ṭi, ral an do ṭi ko. An na hliam, an na hliam ṭi, an thi, an thi ṭi, an rawl ṭam, a ṭam ṭi, ti an ding, an ding ṭi. Khuasik aw, nilin an tuar, an tuar ṭi ko. Le mipi nih atu lio ah kan ralkap kong ah hin question kan ngei ding um ka thei lo, online chungah. A nang CDF cu ral an do lo, nang CNA cu ral an do lo ti kha si lo in, tahchun an va do lo hmanh ah khin atu lio kan dirhmun cu mah le mah a sik ngam ding kan si lo. Ai hro ngam ding kan si lo. Le an va um lo hmanh ah khin mipi tu ning khi kha CNA, CDF biatak tein kan ram ca rian nan ṭuan hau. Nanmah nan ṭhawn lawngah ralkap lut a duh rih lomi mino tampi hi an lungfim lai, ralkap an lut lai. Nanmah nan biapi tuk ti tu in thazaang i pe hna usih. A si lo kan nih cu an angki zong khi va thlek awk ṭha si lo, thlek an angki le bawngbi le an au khan tin thlek di ding lungthin tiang in khin daw kan soisel hna, kan dodal hna cu. Atu lio ah CNDF zong, CNDF hruaitu zong, CC hruaitu zong lungrual tein ral an do ṭi. Falam peng lam ah khi cu maw CNDF kong va hal hna an a tha la cun, zei ka ti la, CNA kong va hal hna an a tha la, CDF e, CNA e, CNDF e, Zoland e timi lungthin an keng ti lo. MOD tiin an kalpi, Chin Army ti an kalpi, Chinland Army ti an kalpi dih cang. Le zeidah chim ka van duh ti ah cu a donghnak lei ah atu lio kan dirhmun ah Falam peng ah siseh, hmun dang ka dang ah, cu hlan i kum 2023 hnun kha te kha buainak kha van chuak pai, kanmah le kanmah kha la. Kha lio i virus tum pawl kha cu, Aizawl te pawl ah coach, official coach nan ṭuan cang ko khi, ralram kong, kan ram kong philh. Nan thei ko la, hmanthlak te nan hmu ko hna lai. Official coach nan va ṭuan ti, kha pawl kha an va um cang. Chin ram an kir ti lo, an um ti lo, an umnak hmun in sia an ṭuan, sia ta lulu, ba ta lulu khi an um cang hna. La zeidah chim ka duh ti, atu i ralram ah ummi hna khi ram a dawtu an si hna. Ram a dawtu ti dah CC le cu um ko seh law, CNO, CNDF hruaitu tampi khi ramtang ah an um. An umnak hmun ka chim cu ramtang an um, kan chawn kan ve hna. I zeitindah CNA le CC le CB kan fon kho lai timi tu he, kan kalpi lai ti an ti. Keimah zong nih mah hi li chim bak lo, amah nih ka bia ngai te hna maw? A min ka chim lo. Sir ka ti, yes a ka ti lai. A ka timi ka halmi cu AA kaltak in CB le CC i fon khawhnak ding lam hi a um te hna maw? Zeitindah nan kalpi khawh te hna maw? Tiin ka van hal. A ka lehmi bia cu Pathian zong nih a ka theipi, Satan zong nih a ka theipi. Cun amah lila nih a thei, The Chinland Information keimah lila nih ka thei. Mah cakuat zong cu nan duh lo si le, kan piak ko hna lai, nain a min cu langter lo maw? A ka timi cu, kannih nih atu kan i timi cu a ti. Cu hlan kha cu, cu hlan si i, CC le CB zeitindah Chinram le Chin miphun ca rian kan ṭuan ti khawh lai i, atu a kan that cuahmah mi SAC ralhrang hi a hram kan bawng khawh lai i kan tai khawh lai timi lawng hin kan i tim cangmi a si. CNDF timi lungthin um lem lo, a min te lawng tu cu kan um cang hna, kan thinlung pu cu te khan si a ti. Cun CNDF pakhat, The Chinland Information ka umnak bak Falam peng ah ral do i a hliammi ka inn ah ra. The Chinland Information online chung lawng kan hmu le, na ka hin a um ah ka ti le, mah pa nih ca ka chim le, ka van i tong ti le, ka kut ah ka tlai le. Kha te le, keimah zong ka ready man ngai, ka ready man ngai ti tikah, ya, attacking lamang ka tuah cang ti, li chi lo Pathian zong nih a ka theipi, cun Satan zong nih a ka theipi, ka kut ah ka tlaih. A ka tlaih i, a min le vei pawl a umnak pawl cu ka chim la lo e. A ka tlaih i, thil a ka chim. Ziah, nang ka fuat ngai rua la ka ti le, fuat ding cu um lo mi cu, thu dik na chim ko, asinain bia na chim tikah, CC e, CB na ti tikah khin, CB khi, CC khi, na 100 ah 60 na ṭan ding hna kha zawn te cu fuat cu na tlai pah ko, a ka ti pak amah zong nih. Lai zeidah chim ka duh ti ahcun, amah zong nih a timi cu CNO, CNDF nih cu hlan ah cu dothlennak army tiin kan lut i atu ahcun National Army bantuk in khi kalpi a kan tim le kha zawn te ka duh lo. Zeitindah si la timi hna a rak ka hal, ruahnak a ka hal. Le ka ma, na duh lo hi online chung chim ko nain ka min tu cu rak ka langpiak hlah ti. Le chim ka duhmi cu amah nih cun Chinram ah zeitindah mipi nih zalonnak an hmu lai i kan ram hi, zei ka ti la, luatnak kan hmu kho lai timi kha CNO, CNDF tampi nih cu an i timmi si. Le chim ka duhmi cu Chin Brotherhood chungah main kan ti la cu main key, main door, a tawbi le innka bik cu CNO, CNDF ah hin mifim zong an tam i, cathiam zong an tam i, cun amah hi a lu bik pawl khi an si, Chin Brotherhood chungah. Le CNDF ralkap hin 100 ah 60 hin cu Chinland Council le ral do ṭi i dothlen a tuah ṭi hi an lung a tling cang ko timi kha keimah le kam in, kan nau le bia chimmi le an pu le cheukhat i bia kan ruahmi kong hei pehtlai ka hmuh khawh tawk kha si. Le na bia halmi chung kha donghnak a van kal ning law, atu lio ah, Falam peng dirhmun in siseh, a tang a ra laimi dirhmun, kan ni le kan caan ah keimah ka hmuh ni ahcun cu hlan bantuk buaibainak ca chuah ti lai cu ka zum lo. Asinain Min Aung Hlaing hna kan va tei hnu i kan pu le lam pu le pawl, tahchunhnak ah ka hei ti bia, tahchunhnak ah i hmuh thiam lonak te dah bum sul ah kha cu ka thei lo. Atu lio, thil a kal dan te hin cu keimah ka hmuh ning cu tluang ngai kan kal te ko lai ting ka ruah i, zei si poah mipi mah kong he pehtlai in ka chim duhnak cu mipi kha nan biapi. Remnak sertu he mipi le media nan si. Cucaah media le mipi tu nih zeitindah remdaihnak fakpi an kalpi lai. Chin Brotherhood ti um lo, CC ti um lo i, One Army tiin ral an do kho lai i, dothlennak hin an kalpi kho lai timi tu kha nan thinlung rak chia cio ding, a sawm zong kan sawm chih duh hna. Up here, kha lawng kha ka chim kho tawk siseh law, ka lawm. Ka tuk kan lawm tuk. Siseh, update kan van tuah ta hlan ah ka van in hal ṭhan la pakhat. CDF Tonzang nih ukhruainak an kalpinak hmun, an kalpi cuahmahnak hmun ah ZRA nih tu hi, kah i lak dih ṭhan an i tim timi thawngpang kan theih. Cucu, naite ah khan, cuka lei ah cun Tidim peng a si ah Tonzang lei ah kan naupa Van Bawi hi a kal i cucu, zeidah boruak a si, ZRA nih cun, CC hmunram ti ko sih ti. CC hmunram cu, CDF Tonzang ukhruainak an kalpinak hmun cu kah an tim taktak maw, zeidah boruak si ti kha kan van in hal duh ṭhan mi si kha, nangmah nih a zan i ti tiang caan la in van kan let law. Cukhawh cun update kan van lut lai i, cukhawh cun ka hin kan speaker te sin kan van kal ṭhan lai. Ka van pe cawl ko lai e. Atu na ka halmi kha nai kha ka kal e zan ah ka chok e. Khur chung bak ka tla le ka hnaruk bak he ka he fa ni he tu ah li si lo kha kha tete ka chim duhnak kha si. Le kan umnak khe, CC ralkap ti tikah CNA maw, CCDF ti kha ka chim lai lo. An umnak ZRA umnak ni khi kei pakhat le lo ni kha dan hna. Mah kei pakhat khi ZRA le na van pel si le phom, CC le nan pal si le phom phun ka si. Le an umnak khi amah le amah khi tlang le tlang phun khan um ṭi hna i. ZRA nih hin, Tongzang le Tongzang peng ti pawl siseh, cun hmun dang ka dang, Lentlang lei ti pawl, CC ralkap an umnak hmunhma khi cu lak ding le ka ṭhan ding kha timtu an ngei. Cu lawng si lo i, tu kan tu thla chung ah ti ko si law, tu thla chung zong ah khan ZRA le SAC ralhrang Tidim ah an tong i hriamnam te pawl an chan timi kha theih a si. Cucu zeitindah ka theih timi lawng ah za maw, na mit in na hmu maw na ka timi la ka hmu lo. Na kal maw, na ke in na kal maw na ka timi la ka kal lo. Zeitindah na theih ne ti ahcun a ka chim men um. Hodah an chim ka ti ung law, ka le ummi Zoland nih an ka chim. Le an ka chim tlawmpal ah Zoland zong nih statement an chuah cawn ve ko kha, ZRA le SAC ralhrang ca ṭang ṭimi an si tiin an van chim cawn ve. Le chim ka duhmi cu ZRA nih an timtuahmi cu Tongzang peng le Lentlang te pawl, Chinland ralkap an umnak hmunhma pawl khi, ka le vei khi an timmi si. Kha kong ah kha cu thinphan awk cu a um tuk lem lo ka ti. Lentlang te pawl kha cu an ṭhuat ahcun ka le Lentlang ah khin CC lawng um lo. Lentlang ah khin Zoland he vei he khan a cawn a vei hna le Zoland zong nih ZRA can rem ti hna lo e. Damian si timi kha a kum kum ka ra aupi Pu Peter Thang te pawl, Bible hmang Master of Divinity di ve mi pawl nih nitlak lei theory ca van chuah ZRA le CNA na pehtlaihnak ka, SAC ralhrang na pehtlaihnak kan thei lo ti phun kha online chuan ra aupi rak khuangpi. Asinain a donghnak ah anmah phu chung lila nih an i pehtlaihnak khan langhter ko. Le chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun atu ZRA nih cun kalpi cu an i timi kahdohnak cu an kalpi ko. A rauh hlan ah meithal zong a puak te lai tin ka ruah. Cun ZRA nih a hlei an hngahmi cu Falam khua chungah le Falam khua cu Surbung Airport ti pawl ah SAC ralhrang nih hmunhma an lak khawh khan hngak. Hmunhma an lak khawh an hngak i hmunhma an lak khawh ahcun SAC ralhrang pawl zong Tongzang le thazaang van i chap. Cu ve van i bawm in Tongzang peng hrawng le Tongzang ka ṭhuat an i tim ko tiin keimah le ka min cun thawng ka thei ko tawk le ka hmuh ni a si. Cun, Laitui lei pawl zong khi ZRA pawl khi an a chok peng. Mino tete hna tu ah an tlaih hna, an thazaang an ṭhawnter ve hna. Le mi ZRA cheukhat khi mipi ralkap a ṭan a duhmi an um. Cheukhat khi Min Aung Hlaing nih pehtlaihnak tuah a duhmi an um le annih zong khi a min in ZRA si ko nain an dihlak in khin atu khi an thazaang um ti lem lo, thazaang um ti lo tikah an lung a rual ti lo. A ruang cu mipi le ṭan a duhmi an um, SAC ralhrang le ṭan a duhmi an um caah atu khi ZRA cu anmah le anmah khi an lung a rual ti lo timi kha van chim chih ka duh i na bia halmi kong he pehtlai ah tawinak in va dongter ning law, ZRA nih Tongzang peng ti pawl cu ka caan a tim ko. Asinain Tongzang peng kong le vei pawl ah hin cun thinphan awk um lo timi kha tuzing ah van chim chih le ka leh chih ka van duhmi si ka lawm.